Maka Imam Ghazali neusampaikan bahwa payah taingat gata limong boh peukara. Nyang peurtama, watée maté gata kiban. Nyang keudua, lam kubu kiban. Nyang keulhée ho geutanyoe watée uroe kiamat kiban. Watée haru-hara kiamat nyan kiban tanyoe. Ha? Alian singoh ho teujak tanyoe. Peue keulompok nyang jak lam neuraka Jahannam sapat ngon Iblih, syaitan? Peue keulompok tanyoe nyang jak u dalam syurga? Jadi nyan nyang peureulée tabayangkan dalam keuhidupan tanyoe. Hana peureulée taingat nyoe soe 10 thon treuk ka maté lôn. Nyan lé maté nyan kiban. Maté ka pasti nyan. Kadang hana trok 10 thon treuk, kadang teumalam tu. Kadang sisingoh beungoh, kadang silusa, kadang sidua uroe treuk. Bak tawét-wét bak jalan dua goe, po lé moto ka abéh, ka seuleusai udeb. Nyan lheueh nyan putra. Kan ka tamat nyan, hana tamat keuhidupan nyoe lom. Ka tajalani keuhidupan nyang leubeh pahit lom. Jadi nyoe keuh nyoe nyang geuingat. Maka neupeugah lé Imam Ghazali, ya, geutanyoe geuingat keupada keumatian. Na dua boh ceurita nyang geusampaikan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bak saboh uroe, troh sidroe ureuëng, yaitu nyang nan gobnyan Sya'bi, di ateueh ureuëng nyang sakét, geujak kunjungi ureuëng sakét. Nah. Jadi Ibnu Syubrumah nan geuh. Ibnu Syubrumah pada saboh uroe geujak geupakat ngon Sya'bi, nyoe ulama-ulama besar. Geujak kunjong sidroe ureuëng sakét nyang ka teungoh nazaa, geujak kunjong. Ya. Dan di sampéng ureuëng sakét nyan na ureuëng nyang tukang talkin, "La ilaha illallah." Na ureuëng tukang talkin. Jadi, tanyoe watée na ureuëng sakét nyan tatalkin. Supaya mangat akhir kalam gobnyan kalimat la ilaha illallah. Dan hana payah paksa-paksa, bék gasa that, pih leumbut mantong. La ilaha illallah. Nyoe meunan si ulama awai. Watée saát geujak kunjong ureuëng sakét, na ureuëng nyang sampéng gobnyan geutalkin la ilaha illallah. Maka geukheun lé Sya'bi sidroe ulama, "Bék raya-raya that tamusu, beuleumbut tabaca." Geuseuôt lé ureuëng nyang teungoh nazaa. Lé teungoh ureuëng nyang nazaa, igob ka abéh iklik mandum. Geuseuôt lé gobnyan, "Lôn beuh na tatalkin lé gata, beuh hana tatalkin, lôn hana lôn tinggaikan kalimat la ilaha illallah nyan." Nyan geukheun. Nah, kemudian geubaca treuk kalimat, "Wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahaqqa biha ahlaha." Teungoh-teungoh sakét nyan geubaca ayat lom. Geupeulazem lé Allah akan ureuëng-ureuëng nyang taat kalimat takwa, dan nalah mereka itu leubeh hak dengan kalimat takwa dan ahlinya. Allah ka lheueh neumeujanji nyan, kalimat la ilaha illallah nyan, kalimat takwa nyan, cit geubi keu ureuëng-ureuëng nyang ahli. Toh ureuëng-ureuëng nyang ahli, nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang takwa, ureuëng-ureuëng nyang na geubaca sabe sigohlom keuneuk maté. Sigohlom keuneuk meuninggai, sabe-sabe na geukheun kalimat la ilaha illallah. Kon beugitu, lheueh seumayang assalamualaikum ka plueng laju, hana meurumpok meuratéb la ilaha illallah. Nyan hana meurumpok kalimat takwa nyan watée meuninggai teuh. Meunyoe geutanyoe inoe kon ka na kalimat takwa la ilaha illallah sabe nyan, nyang keu ureuëng nyan geupeulazem sabe lé Allah. Baik teungoh sah la ilaha illallah, watée teungoh musibah la ilaha illallah, watée pulom keuneuk tarek nyawöng nyan teungoh sakét that, la ilaha illallah.